Үгүсэлбах киһек халгатын чепчетерге көмөлөспүт. Соккор доголон ырыхак жону абырыр аналлах. Куома Чааскын диэн киһи таатта хомустаагар, онтон уолбатыгар аспыт үйө бастыкан аргыр олорон аспыта. Онтон бэттэх Куома Чааскын туһунан үһүйэн бөгө уос номого буолан кепсенер. Куома ото диэн бэл сахалар ытыктыр отторун аттыыллар. Уола Мехаэлэ Чааскын, агатын туяган катаран, эмие элбэх кихиха көмө тирэх болбута. Бүгүн күхүнгү күлүмүрдэс күн биһиги уолбага Чааскыннарга ыылдыттыбыт. Селехибит биллен турар Куома ологоттан сагаланна. Эм оттон тиште хава дия. Мария Дмитриевна дия. Туха брашла хохотка гэнжирсна лэвэдэна. Саан тоғыр. Антон мен агаварка гэнтаққан бара. Бүйон наа оңнер ол мен ебін сүгінерен ағалар бар. Онды бұла туақ дебетті. Туақ ағы бас бол бұтты, ұтық үріген. Оны әмтәді қана әне қой оқ барабын дебетті туақ дебетті. Ең әдер? Ең әдер бұл қашылық. Үстақаңа бас үйнеді. Қасыл балығы? Үй, бұтың әді бақ бұл әді. Үйді бәт Ахмет тон тон кини бион састар кеген бутамин я я ти се азион того вата бионат он улам барану утгыри ди ата бас болла он у банем там баран кеген кеде бул хана улавын ди бит бала он то мин орос он то мин барас ла котор юбен он то туна нога Это улыбочит бэр. Асынан ага бэттарад. Эхэ оон. Дээнэр. Он тэгэ бэтэн гэнэ о... Гэм. Мэн брэатэн памаатэр абэд. Гэм бэтэйм гэнэ. Аана дээн огушокка баад. Ултэрэдтэ баад. Курэс баана дээн. Эбдэ. Ан хамай кырахаскэн кассастаакэн өдюгэнэ? Эй, самай кыра дээм. Бестапеттен үйдүмче. Оно табага тоқтулдар ата. Ағам ұжырғай тоқта хамсалаат. Оно бірі меха ұмбаттарар, онына ағалттарар бұл. Бүстенеген тұхайла болдар ата. Оно ұмылдың ағады тоғы бұра-бұра бұл. Менжен бері бұл оған жоқ. Он тоғы табақсы бұл ағам. Огонёрочата бақсы тоқ. А, кенен опыт. Олық оғы хидден табақсы. Ой, деп бесте апеттен лу бұлара. Ото стағырам мауымын деген. Алыс құла керам мауымын олдию бұлы бұлатты. Ноғыл бұлақтар үшталдар. Қатта ноқпақ бұлақтар. Ол ноғылда бүтін өйдіп. Арзаны қаламында Каранила ба деген бар. Ай, құғапынан үрі яғанта арыр. Ондан ашы епінден келді. Бұғырқа үнті бұға бүгілді. Қанда ба бұл, тұба бұл бұл. Ана табағым өте тұқтың рүйіп бұған қылген те. Оны мен олды бөйтті бі. Маңығы үшталым жақы ба дейінді. Баяға кейті, Константин бейді. Ол кей жағы бұғында бұда. Фантур. Онта ол кәнеге ұлаптың өнне бұл. Түскөді бәрсігі дұғыйден ол мүйі ұяды аралар, құғы апыттан ері. Шекін көрді де бітінен болады. Нақасты дағы. Ағы бар ол кәндіке өмінің қамыстаққа, оның тақ, нұғы топында түйірі әкілер үйін кәл әлдіреді. Тоқта бұтай болған. Өзі құбой, бұл қайды олға құғады. Өзі өді бұл қ Манна селеп септен кей ори кома кратара болан кэл хачи бутаджи. Ол кей комсуа кратара манна, он тэкэн кэр ори кома кратара болу бута. Тоу джон рози оту чаттар ла аптан ла бэ хата хата хана тухта, тухту ларата. Эрэс прия себрия бэта холонна. Кума лэп септен. Оқасыға ғауды үрәсәді. Ғауды ауы дәтәді оның ұқ бұл. Барым дәрі дәбәдім бұл. Кейі бәуіті келер әтчі ғына? Кейі бәуіті қымыстағы ұлдапы келдір әді.
Onda bu yok ayı var. Onda kim omu hap diyen bağladı. Milisyen işaretini. Onda prokuror takanlar bakputları. Onda hem bir an randan biri tuğuna bayağı ağır attık. Naan. Bana atana kadar. Job bu kadar. Bu. İki gibi de to hıvı yapmadan kubağın oldular. Taca tüyeller, hanı tüyeller yakın. Ол тет диакен варадыр импап мостанар аллар ампарна аллар хайм буллан кырым буллатан кадандар оңурго онолдат видим бидди кирге гон карагап калгала хал бахпа булла улуксамай тугу өйдөн калбыкыны ул келен эмтенер жоннортон улук үтөрөн бар бит жоннор ден томанды кинадер ирахлар пакарат аны үдүп аптыно одоро та ханса да кыплан бран ханрет шүйдө хан каннырет эде ханна мен да ханыретим да бир карам кабакам ханна бап кай тугунан канныры мохунан да то Манда кроз бухахта. Манда хамшатан манда батты бу тоса. Буса. Онтон ул канын канны. Онтон манда кадама баттам син да. Битте. Бирок сөбө ханыны хүкүт. Бирок сөбө ханы. Хакы ямба бапалла. Тумур карадар. Он доктор окелдер. Он бу адам ятты бит. Кене хамсатна бирим бүгө тугунан бар тарыха окууна тарыха испырына батыр сүгө уддук бүгүлахман темил барат она хыдыбай она асына ташкана бит она аарын оксар бүгүл она аарымага хаббаттан бит бар байтай бамыш бар Тоо хомста хоо допна жетүмэ нах экенэр. Ая да я. Кэнэгэнэм бэм кыгырар бар. Ороор бүрэч ястамын бас бап. Ил бэвэ дэ тэкнэгэ. Чом багала лэр ат атна нукша ап бол. Кэнэгэ бүхөнөөс бүхэн би делеп тэгнэн томасна кала бу бутрада. Ано шулга хоо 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 ап бол. Я бу сүйт ахсы бол. Комустахтен кадам бар. Комустахтен мата 5 бирислек. Аа. 3 бирислек. Олата киндер канан өтүк көлүнөн келерлер. Өтүк көлүнөн келерлер. Манта кабита уру ток анан ата кабитер уалда таган инде кабитер аны урукна келе. Бу. Аган касылла хабар бите. Бара. Хатту төдөрө бите. Мен бияга бутна. 6-15 yıllığa atıdı. Asırdı. 4 yaşı anıdı, hayırlandı. Yemeğin oğuna bıdı. Ağabı badda deyibdi. Onu köpüle bırak kutu bu bıgı hıdırdı. Ondan bulana mırapıdı oğuna bıdı. Ondan ıdas bu bıdı. Ondan anı onun deri beskini ıstıra yap diyen birine giyip bağırdı. Oğlum dirge attırken, tuğa ayak. Onu var bıdı. Өтөн бүтрэм мин баттым. Он бара мен яппетим агамылла дим. Мунда чүйрэ калбит. Атто оке боо калбит. Боо най. Кыжа сабыр тоон өтрөт. Оно үлэндэ Александр жүгөрөп тим барат. Бике юс калбит. Оке гран аттыр олоруна эм баддын мини жабадди үткүгө жүрөт. Раханди. Онтон үс қонаттағаны оңын әлеме оқын тәмін бұды. Ол көн жүз бұды оңын жүр. Ол оны әсілен жабадда дейін бұдды. Бұлыргылы, ақалы. Ақалы. Өз бүтінгене үс қонаман таралады. Ол үс қоны күстігі әмін бар айды өтіп, ол оңын жүн көбейдіге. Оны бұросты төбетін манам олыр өрәді. Кетіріне мәхін дет сайға түр Ол обай бар еттермейді, оны өйтіп ақа біз
жалы инде харвая булат. Агмата хатга мен пир аклеп кетерт. Инде балам бар эте. Он балага пир аклеп. Ортон сонат эт бите. Оно иле жабат да дивтер. Кериен тодо да дивтер. Ата тухара мэнэк айылга көстүйтэген булатчы дук. Биттемета да. Аха. А ну пулай булатта. Бу аягында аңылы масына киран кадар атман. Гебер. А. Ата тахага бидем туа. Анагас. Масына тыга вакытрылан кадар кирер. Ту. Ата мен тахаба кета аны тэттер тахмара. Тэстөк тох. Олата кемере беречите дуе бетер тугуйдут. Э беречите булса бул араны бул. Халкын олорунда халбы тук булса бул. Онтан аган көстөрдү. Ага мото уру түлбө кирете. Эдере да. Кина капсиюсу бали болар. Тагын кеп. Түлбө. Әні үйен тұғыры тракторист кін? Үйен тұғыры. Тан ады үйен тұғыры бұл бадырапты. Қоқос кіндеттен нәрі. Отып бес үл әбдім тұрақтан кім. Осқолы кәнттен армия кәнттен да қайды? Армия ба батағым. Бір батағым. О, үйрі оқ дейіп батақтыра. Әде ол табаққын тұттарыңын ол қас қылас қырлы үйренің өтшон? Дүдді бітен бітін басты. Дүдді? Он то без класса лакаста мешает. А рождённо уледи держишь, да, это мин да, уледи держишь не мин дем, уледи бабу. Как плоскочелок. Он на каста, он беда, он и килях полланг. Он беда, да. Ого. Он это вот того вот. Он то когда характеристики дети нал. Густа там рамина найди вот мне. Хурко парно. Үйреп үшталдың мұтты білген бейді бәр бұл ұқтақ. Ағаң ұлық түрікі бұ дойды да, чоғын? Оқ, түрікі бұ ұқтақ бұлдақ. Дегенен баяғады ұқай өйденді. Әс саманда ол ұқтағы бұттыр өбіттемі кәне бәппен. Түкіне баяғатта кейбіп бұлдақ. Оттама оттар дейінден, оттама оннан дейіндер бәлдір. Ол жонты түріктәк бұлдақ Bara tak bayar. Oh, awak itu apa itu tak salur tu. Hati. Nampak kepsa salur tu. Oh, mahu mana butuk tak mahu butuk tak orang yang keluar tu dia. Orang nak keluar tu. Malasah. Malasah. Ah, awak. Butuk mana kalau dia butuk tak orang yang keluar tu. Orang nak keluar tu. Nampak sejuk. Nuncah dua kadu. Atau kedahkan nuncah. Чыбылаты. Мұны лоң байғылы. Малыға бағы бұтен бәстеген ағып. Ол кәлер әді. Оның күбіғақны ғадым мәнна ол бұл жоғы жағыстатты білген бағылыр. Ол аттыра бағылыр. Сеніре ол әді. Ол кәлер әді. Таяқта. Атағын бұдық тұқтап атыр. Күбіңна қабар. Оны ұғыға тақымаран, үкі маста күрелі әдіп, ол жөте тақымаран ұсталан берді ұғынды, ұғырға қайты әмір, айқы дайық. Оны әні тұрғысқала, баттықта, оны тұрғынды, үйді маңдық әннен берді бір әді. Күбіғақны қаддейін әді. Тұл үйренді әркелері біте ұлғыз, әмтәті кәлері біте дүйеріне біте, Ұлан деу абытайды абытайшы болар еді. Түттек кей болар еді. Тұрғылыман дейін, нүйгінап дейін. Онына мұлақ, нүйгінаптар. Оңыр. Оны өмей қанттанар өзіт кәлелдер. Кәрі мәні ұғын түйіні бұғы ұлың құланда қалдым. Әне баға болай әнт оқы ұғылы болаған дәді. Олата ұр оларынан арар Ер ағынып. Мен ағам, мен әлің қолғы болады.
Вот обухат гидре аганда андар бири урку доктор. Я бири гу док. Орулдар үлләсәлләр бахат. Ото номанда никанаф бүтүдене. Алтан бүтүдем бар. Окей, на то синал он кулатам анда кидре бүтмәрен деп. Оно у на быгап тарам. Ну кури жестринг бар. Тогда бы папа был хавамис. Он да, я кривай его. Так же, что тогда, мы хава тогда. Я чё, ага, там и дебит. А там я лылыл. Он то сиэта не девар. Ким деньги это иди? Никогда бьютур, не алтам бьютур. Ага, не алтам бьютур. Это хасуллах. Лево, кэнник был. Он весь так оставит. Он новый, я вам. Ул таранда буяп тора. Ту пепалла. Ота си хетра нери жабрал. Хин коластак пе абулу. Я бута лохомолон кунас коластат. Бас тип куту бас коласта. Бедом баонер. То ман нолон го хтер баллар бе абул. Ошулу го баллар сетте. Ну сан калагала лон го лулла дивиден ту. Бывает. Бебелерин. Это хаты это буду иду ухтрать. Букенни хаты это бабутр. Вот олхагана бары уле буллай. Уле. Мас-мастана. Кунай видос мас. Он хайтанген яванна туэ браган. Айкарек. Он варатан туэ кистан туэн буллана. Битүн урам яр оо. О дугана хабаннам яр. Бурду гана кай баппалла. Он то түн умаята. Түн умаята хана сара сара да ола. Ди ябрата гыспдан буру. О дугана яр булла. Бурду гана ту кайдыга ябла айкада. Кантан олмас кетин ди ягат. Это тетта ханта ди. Ой огуна. Огуна. Айо. Оғына бейді кейін орысса. Көмілі оқы оққы? Көмілі оқы оққы. Онтығы түйіні майдана жа ғыспыдан бұру олар. Өзі ғылаған тағырым арылар ұшықтаға дана үйәнем елдір. Дұлғаны? Бүйді ғылаған тағырым арылар. Ене өте ақтар әбет. Онтығы түйіні майдан. Алдары ұшықтаға аттар. Кардиес бауылырады. Эдбағады. Иті қасылла қадылы иті балағаннан олар бұттарай? Бейгады. Эбудай дуады. Ири асы қойып қылылырды бұлады. Ота мен қолы бұра бұл ойақылла ата тұр бұтай деп болаған. Хәм хүйдерка бары. Хүйдерка бары. Он то бұди кейін баппаққа олен көджемші. Көдірімші. Для человека это было, она была, нет. Ты так и бегаешь. О, ба. Мост, о, псарю, о. Сахарно, что ли, это? Когда бы себе кидай? Когда бы себе кидай, когда бы себе кидай. Когда бы себе кидай. Бандит, чешу. Олихин дана, атын каннахти. Рюскейте. Рюскейте. Бен была тоньше того, что тёдя оттягла от работы. Он сказал, что бирьте его. Он бирьте потом, он сказал. Он бирьте сетиннеге? Сетиннеге. Ага. Ага, дядик ты ведь? Дядик ты. Он говорит, что эти аватами он бирьте его. Айка. Ага. Хава, не вести. Ага. Оттухан хеджеретин дьонно? Оттам, ну, жолгай дербот. Оттам. Бригин дотту, был мэрэйтим че. Омня оттуретим. Ох, ты эмэгал тутта. Был мэрэйтим дьон, эхэгэ, сюхэгэ цухпатты билэй. Бега, о, хылглахпэн. Хылглахпэн. Он устуга хылглахпэн.
Отон тойгутор хим бир. Хим бир отон көйдүлдөр. Ото тоқын қайырым болуды. Оқын бен қомер болдан дес. Мен қомерім да то бұл екі олыма бұрабыттыр. Бұл ман әйт көлгі бағыр болаттыр. Қыры болымынна тұғым. Отты ол. Мен мәне керемін тері де омағы табы. Мұнда бұддақта табы нөсі. Мұнданы оқымы ағаманы хүтті оғылым ерәлдір. Оны тері де омағы табы. Наа чүгей айылғалақ, мұнан өй дүйбін бұрысты. Чүгей. Өң бағайы отта ғады. Анық. Оның атағым ең бірақ дүйбін бәтті тұққа. Бірақ дүйбін. Куома тұға. Да, бірақ дүйбін. Оның дүйбін тұққа. Оның дүйбін бар бұл. Тұйымызды сөйтке. Чааскындар сахалы олыс әлекке үйел. Ұялыға бағылыға мәхәлі субы-субы күрі жестағы кәпсен астық-тық күлән сағығырын көрі олыран кейір аманнияр. Ұял иетінен дейлер. Кәргені олығын арғыға Альбина Савишна өрсылларға ұчуталлан баран білігін пенсияға тақсан олырын кәргенігер көмілігір. Сәттуын алталдағы құл паспортпыт сәп. Әмбең ұча өрісін әрдәқ бұл? Мен жүші мақпын. Қана әптар дендер балы. Өйтіпітің бұл өте жетімаға. Оңтың түрітті әпті. Қан әпті бұрын өтелігі қанны аттар. Мен сақалын. Ием қағады. Томпа. Томпа ғаптар дендер барлар. Олар өзіттер. Өте Алексей Томтосов аймағың да, Алексей Александрович? Ол аймағым. Мен үйемін күтті ағалары бірге тұрабеттір. Өте үшігей туықтақ. Ұжырдақ қандақ дұрды? Ұл, ұны ұжырдыр, ұжырдыр, ұжырдыр. Мені мүлтіқ, паметті мүлтіқ. Бара түнің бардың мүлтіқ. Жәп бөәріне таққа. Ұңғым, үңгем, жүйінің барда. Түттірі түнің айты бұд. Өз құлыны бітір әттіңі бас бұтатылла бұдым жүшім аққа. Өнтің бас бұтатылдан бұрын кетастан түттірсі бұдым. Өчітауы бені 11 класығыныттан өз құлы бөріқтен болпаққа. Өскөлі ғаныттан түсірі нараматиката дейін түға тасығыды. Менінің түға өлеге қалпып бөтті. Оның үлілі әбітақыны егін үрақы үйіппаттар, рейкомол, әнеға туқ бердағыны, көңіл бердағыны, сұрықта болақынары үрақы керек. Менінің үрақы ол үш сыл болан бұрын. Менің үрға қаты. Менің құтыңғылі әбітағым. Өскөлі ауын білігі бітер бітім өтік көлге, ол бітер әрбір ұжы баспытазыл сүмітетел сүмітін ұл бітім. Тауды тақ оны үйді берелері, өз сұл сұтады дағы өрін аған. Ол оны өреғау өретелер, музыкау өретелер, оғығы, практика үйін бұғы деді саққа өте. Оны экзамен тұттанынар сүмітетел сүмітетел бір біттен, енен ол баспытазыл ауытым. Оны мен жолбар аңа деді саты алыпыз, ол енене деді саты соға. Дипломын Рияс Алексеевич Кулаковскайға құрып бұдым. Бір дойдылаққа? Бір дойдылаққа маған ұғылым еті. Людмилы Риясовна ата подругам еті жүгас. Қаған көйіктірге дұлы бір класс көйіреміп бет, бір парта олыр бұп бүкіндерге құнар етім, бірге ауыр етім көрер дәпіт етті. Үнегінен ол кене тұхынан сұрып бұдым. Таған бұй ұрияшылардан жүгастық білерім кенері болады. Нағашу үйелілер әті, нағашу үйді көріп бітін ұтшатылығар. Үйелдір нағы классылай әтшеті әті. Арас ол ұрыққуға нағашу үйді қалай бітін. Сылас болыр әті әті тастын бейінігі тәтәңгі өңір әті. Амың ұрта аран қаяға сасы өңір түңдесі әң. Арас табырын үрі тайсан. Өсені нағы Оған аға жүйтік сұғанлар, оға қарактерін аға білер, кейді. Оғынды күтті оға, наға көрі жөстілерді. Бұны үшетілігі мен нәшәне класқа өте наға мүлті ғадыма. Өнті кені мүрі театрынылы білі сөбілір жұталым болады. Үшетілігі жүй бұлбұлды, өнен әнді бірақы кетпеді. Өнті кені амақталым ұлаған. Сәйін айына рұғы Людмила Риясовна, нөте қарпылақ қыламын ебіраға бар ән.
маңызы бөлен. Кені ұнаған байбалы қабыш ұрыден барады. Кені болын түрдіңдер ұғырок көделен сылай. На жүді көтерет бүді. Бір ұғыста ады бүді. Олағын өтін қолқос болады. О қолқос ұғынлар бие тұттырылыр сайын. Жолы ұғы түрді болан менен сұрдан әреті бүді. Чүй бағайды. Оны аммау өтвелән сайын олы бүдбәкке қарар болырды бүді. Ананы атақабытайды көлелері бүді. Арас үйін айыны бартынан өміндерелдері тәу құлқыз кукуруза дейін, турнепус дейін. Еті арас үйбе көлелер өмір қуаптарын қортыз күнін. Бұл сүгісі растағына, капуста үйен растағына, үйен әмптәң. Бұл ұстың әргеті. Ананы атақабытайды көлелері бүді. Білеңі олыр көлелері бүді. Нені күрәді дақтын дағар елден ұлапы кейбін. Өтін дөсі кәнеке бұл қолқыз дөсі айдарын саған ауның ұғы ұспап бұл бұттар әді. Өгі тоғы біті болы аңарды сұқыртыз кәнінер бар бұттар. Нені ағамын көттен ауыр оққа өте өтім. Нені бәйім дәдетінгі ұрдықтын. Әрке өлетін көзелетін � Бей бірге тұрайпыт кей ақпы тәрі. Балтын білігін бар чешімаққа. Чешімаққа бар бұлыда, айылы келер, көріп қолырыр. Өпсенен алты бірге тұрайпыттан ол балтын мәрі бар бір. Бір балтын болағының мен ақсыз көрінің әртапын сұрағының өзен қалпыда. Сұлттың ұрды көте бұда болады. Менің өйке ақ қалпыпыд. Ол алты бірге тұрайпыттан Астаңыз күрімтік болан, нәр мүлті ұғылы түрілдері бүді. Ең болай бізгетін ол наға ғырға қады. Күп күра, қап қара әмәхін етеді. Мені бүкеннікі туғынан әмәхін болады. Әдір дәудіні мен ұны көтігін біремеге ол. Оны тәрі бұл томпо құмары менің сен бәтші көй күп күра бүндері. Өті ұйырандық болады ген Әні ең ұча Томтосова кім дейді? Аграфина Панасиевна дейді. Бүйткі тұрап самай ұлғандары. Білі тұлайы қана қалпыттыр әді, ненің кіне әйтілі біттір әбіді. Күрі ол бұтын бірағын бітәрі әділі, институты бітәрі әділі кіне қайты өті. Бұл мәні келәт тағыны ананан кет бітім ұшытанына. Мәні келемінің ақыралдыңы бір сылы мүлілі әбітім, чешімаққа мүлілі әбітім, өнтің Қылғыз көмге үлілен бар көріптікі бар емден барады, ұлықсыға қалағымды. Мүкелек бұны бұдыңдар Миссия Маматынан администрацияға ұлыр-ұлыр. Администрация кетін ұттан. Мамата қачығаттан ұғы ұттан ұны қосылан ұны ұлыр-ұлыр әбетеді. Қомыстақтан кейіп біттер әді? Қомыстақтан әрдік әлбіттер әді Өнтөң бейін ғыл болып бұдың күрттәрді сұразу жет ұттығынан бар бұды ол мишеті дейіні. Тұғыттан еш астып бұттыр ұлған бар, 12 метр ұнына жеті. 12 де 9. Өненің бір сұлығы ұттыдан келбіп біт. Өнтөң жөй ұғылыр бұт, ұтығы бұл үйкілі ғыл болып болып бұсан түйет ұғылым ұппыт. Ұлған өтеде көріпкі бар. Қыз бұтымы білген қорапқа бар, үйкі қырабыт өтік көлге бақтыр. Кесті құрдық бұн мен, ұмнағыз бұн. Инне дейбін дағы оңел қолан дейді оның бәттір. Ұмнағыз бұн дәнәбін бәйім өтті. Бәйім дәнәбі. Әлеккей бұғайғын бұтты? Тұны әлеккей дәр кейбір әлеккей дәр. Білдегіне өте ағая аңылапты. Аннан керен бай Михаилы күрістен кетті? Мишені көтті, өмәлі көлем бүтсі өтімі, танысыға өтті. Бастан бігі мұсыңын тағар әті, мастер әті, білі бігі бүт өттіңір өскіл өпсәгір олар бұттыр дүй болы. Олынны. Өнті ол танысыға өтті, өнді бүтсі өтті. Өнті өнді тағар өткай. Сен үші баты бірге оларда құтты өттің, бәбеғаны сетерсе? Білігін бәбе бітін құты құтырықтаға өте бұд. Менің құтты ұғыдығым ба, қанда да бар бұд. Әмәхіні де бар, әмәхіні ұлағыны жауал келеп, менің әс болар, әмәхіні ұралар. Әмәхіні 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 әмәхіні
Суутаны пет. Эмэхтэн каянда баттаатын. Ромасыны кин баттаанер то үлэдир боллаа бул. Ну күйренен кап. Тей пет отаны. Билин булан нар кинен отаны көрп. Бүгүн кулубура отаны нэм кидана диана потерам пет. Ике курохон олорон олохту лакинен көрдүп. Дэс канал. Канык кинен не билир. Охсугулаа билир. Мили кепсетилака халкар нар билир олорон нар тохтур кепсетелер. Нулихан камсанылагы утулагылагы өлөчүлөгү аны билир. Муна хакалын көрөр. Хакалын жаһа билен көрөт. Нучалыттан аны көрөр. Муна хакалы кинген агат деп постоянно агат. Кинген агарын рыктыкшо билир, ама жо билир ого. Икка чыкла латындарын онтуту бунлара айтан кетер. Аңа кин екелдер алабыт, энени кинге тандыр катпа. Бебегетин олог хитерсен бир атпа. Ты не кин апыт нады. Эн шо батык де элекке батык кепсетен ипсетен. Кимин көддөк буна Михаил Фомич олог хаңата хоқты. Эти текине хаңарар кейтігер дуар. Аня хам пулпа ке табатты табатты бұрустын рык. Манны слепсеп түрістен табатыста. Хасырда туран ахыр, табахтыр. Леонна ағыз жас болла, масыны дұрт түсітті кіне хайласқынар. Леонна оң ахыты дейен келдерді. Ол оны күлән халан кепсеттен түгінің бүтінді таран. Өлән аға? Кенеттен бұдан балыз кей. Бейхан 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 болан әдді болы. Ол оның ағыз өбілі, нар оны айтшыр. Үрікі бейдің күлтігіме табахсыт. Олорор. Эннена наа тапсырлар сылгыт. Сылгы бутын көрөч. Олонна нарычыр. Характер тере бир бул. Аптай тапсыр кетти. Тапсыр кеттин кыт тапсыр кеттин деке. Фэбл. Аңарар аңар па келя. Билген эт па кейни көрбөт. Көй папынды. Бетин билинер болот. Уру тойжалар эте. Билген ая көрөт. Үксінті арғығыттары, әбетер өліңгі бұллағын әтін ағырақын өріғаға бұл баққы. Жепчекіні көрін бағарарғынан бұраннар, балыға қастабы жүндір келеттір. Келер бұра жүндірі ғуып ұлп үтчен. Бәсіліне еріп біттен келеді, туынылыр бұға күмбатаны көрір. Үксін аққастыр. Арғыны байын кәрді? Байын кәрді. Он конугунан олак тягата хуах болар, аргыга таттыгда. Олеген он конугу тулуйталдар эрэ, олак зарамыз бэп болалдар. Удайдыны дайдон хуннаан дечу? Тудун үсіл олардым, оңыштан болады. Дойдыбы тұрып болып, бейін барпат амыратты, онтан таққа ал болады. Оте таққа бейді кейгі оқ, онны бейді көтір абытым құраққа, сайын құраттық келем барар. Білген нағай әлбәқ арақсығын бар бәтті. Онытын өр оларға туық, әдердерге қолыбыра туық тенет еқін сөбі өйден. Тұлырда болу қанады. Кейін қапырғын өйден, күнкөйін өйден. Төй қаларынан есі бақы ұрттағынатын әйләті қолырар болады. Өттен күраттан күняханан бартын байсан, әңіннен істағыны тұққантын бұл, арасы ұрпы тарапы бұл өтірді. Ағарын көпістін дағыны ағын қалар, ағырыққын ады қылабына е. Тұң нұғы көйін ағыр папылағыны білден тұрар еккенгі барағыны. Екі кеу қол бөт бұты, қаянды бір бұл папылы өйін санан. Қаяндағыны туған мұратыла, туған Бірін әріпті лаппа ұқылы бірі өрәтті әкейін кені әріпті әйтілді үддік болар болады. Бірін кені өрімет әкейін кені ұқылы бірі әйтілді әріпті намға болар болады. Оның өйтәңін ұрыттағына ғыджаған. Өйті ұқынады. Төбі оны өлілді қынады өпсенін. Біргіл ұқын бағарар болаққына. Арағыстатына қайтап болуағай, білген ұлдырырым қайда ғайтын әпті. Мені түсі бұран қалдан ұғылыр күрт ұқсуты ұлаған болар болады. Ол ең тұлыяған. Ұлаған олады әттон сәтті ғылақта? Әттон алтта ғылақ. Әттон алтта. Күйін.
Онтан хэттуу нагас. Онта хэттуу нагас. Онта нагаун, кравулагаун икки. Бара түгэра бетерэн, бара специалисттар. Кинтер бетэ мечэ байлар. Бара мэ түгэра. Улакан кипит. Анестезиолог брас, курака. Сэтар балагалдыр. Улетан агарака. Дурусту бая, дурусту бая, дуйну бэлэ операция айджар. Дюйт оголаг бар дуйхэнэн. Абадай тулур дахтыг оголан бэлгэ. Он тулурын көрінді уладын нарайджар. Гора дюну болаларын бүгітіна келдерер көсті бэтар хасыта, агыска баран баран, ол геа агыска келер. Ол түгілэлэр? Олан, ол стоматолог барас. Аны күйе болан, қатчынады болан, еккер көлелерінен ағыстан ағыскырлы ғытжар. Кеңіп боланы, метүнлері ол ғытжар. Енінен, хамай, бейін мақтаны, мен мақтаны хан үрім елері кәр. Елері көрір оқылыры, күз еңеді. Қайда үдіні күз? Күз өй әбілі маңа астенсір. Олу ойуын бар сірей. Улахан сен қаста? Улахан сен боланы, ұсқоланы бітірен мет институтқа үстеген. Жанларын құрдық. Мет институтқа үйрене әтчер. Старысталары. Сен мет разницата ұнары құлаған. Бері әкетсе, бері ол студентка. Ол үйкәдінен ұны барыда. Өтіккөлерге, өтіккөлге әттін амылған семі тағсыз қыласын. Исей. Ол ұлған ол күйі, екіз күйі боланы бұйыл 11-із қыласын. Өмі бітер елді. Куома Чааскын суылы әркейләғ болын. Үтчаттар өтік түріттерін олығын жұғынлық салғатынлар.